Buat teman-teman yang sedang mencari batik korpri, ini saya ada batik korpri yang recommended banget. Saya juga pakai ke kantor dan teman-teman saya juga banyak yang suka. Ini model terbaru, full puring. Kerahnya sudah kerah hitam. Ini pokoknya bagus banget. Bahannya halus, menyerap keringat, adem dipakai. Harganya cuma 150 ribuan saja. Silakan bisa CO di keranjang kuning.